What's up, guys? Yuh done know seh it's your boy Nathan and mi deh yah back with the next promotion, guys. So yeah, guys, most a unu goodly know this couple already, guys, and subscribe. But for those of who don't know them, please go over to their channel, guys, and subscribe, guys. They are a wonderful couple. Bare drama over there, guys. So just go over there, like, share, comment, and subscribe. Mek dem know seh, yo, a CC and Nathan send unu. Yuh see mi, guys? A whole heap a content dem have over there. Yuh see mi? Whole heap a content, and mi love this the most. Mi love this prank, guys. Go check it out, guys. Yuh see mi? Alright. Stop. Stop, nuh demon. And stop fight mi. What's up, guys? Yuh done know seh it's your boy Nathan, guys. And guys, look at the title, guys. Today mi deh yah with something epic pon CC, yuh see it, guys. Don't get this the wrong way. Mi can't talk too loud, she deh right out deh so, guys, out a pipe. But guys, this video is just for entertainment purpose, guys. Yuh see mi? Like, share, comment, and subscribe. Because that one a go epic. Unu see mi head, guys? Look wah a gwaan. Mi a fix this right yah so. Guys, don't read this the wrong way. Mi inna all skirt. Yo, cha cha. Guys, spam up the comment section with Team Nathan, guys. Mi a tell unu seh this a go very epic. Make sure yuh leave a positive comment, guys. Yuh see mi? Go over to wi second channel and subscribe. Make sure yuh go follow mi pon Instagram. Yuh see mi, guys? Make sure to follow us on Instagram, please. And watch the ads dem fi wi. Yuh see mi? Yeah. Mi a beg unu fi watch the ads dem, guys. So, mi a go mek this epic and spicy fi unu, guys. Yuh see mi? So stay tuned. Memba fi watch the full video, guys. Like, share, comment, and subscribe. Yuh see mi? Don't watch no face, guys. Yuh see mi? This is just for entertainment purpose. Alright? Mi nuh even know if this tie good. Mi nuh really business. A two kerchief. Yuh know, so guys, boy, mi a tell yuh. Guys, just like, share, comment, and subscribe. Mi just set up the camera. Yeah, guys, so just stay tuned. Mi a hide the camera. Stay tuned, guys. See? Kalisha. Yeah. The water done full? Yeah. Water full. Cyaan bother wid my clothes dem. Stop bawl, son. Nothing nuh wrong. Yuh nuh look good. Yuh tough, yuh know. Yuh tough. Yuh look better than yuh, bro. Yuh like mi breast dem? Nathan, yuh look bad. Yuh look bad as fuck. Who look bad? Yuh like this? Yuh like this? Yeah, Nathan. What yuh? Hey. Stop look like dem, yuh know, man. Yuh cry mi. Yuh look better than yuh. Wah yuh a do? By the way, mi a talk, wah yuh a do inna mi clothes, G? So, wah wrong if mi wear yuh clothes, G? One, two brassiere on. Yuh a batty man? Yeah, brighty. So wah yuh a do inna mi clothes? Because mi like dem. Let mi see the skirt. No, this need crowd or something. Look by the skirt, okay. Hey. So like, yuh nuh like yuh clothes. Why yuh have on underpants? Because mi a wear it as a short, so mi nuh want yuh look on dem. Move from here so, a G-string yuh shoulda have on or panty dem. No, don't worry about that. Mi, wah yuh a do inna mi clothes? Mi like it. What's that? Yes. Hey, yuh tough, yuh know. Mi tough. But the blood that I fit up a cupboard. Come on, good, yeah, fix up mi breast dem. Yuh bright. Look two man later. Yuh bright and filthy. Yeah, I need my clothes. Mi just feel fi put it on, B. No, B, this really need crowd. Mi haffi go call Luffy and swear. Call which Luffy? Yeah, yuh hear that? Call which Luffy, yuh mad. Nathan. Don't call nobody, bitch. Hey, if yuh ever get a girl, yuh know? Yeah, yeah. Bombard. Yuh know, no brassiere can win. Go on, brassiere. Be easy yourself for the talk about no brassiere. Go on, go to the shop. Go to the shop, oh. Oh, yuh mean, oh. Go out of the shop, oh. So. Dem woulda buck yuh. Yeah, yeah. Woulda. Yuh crying, yuh know? No, man. I wanna play. Hey. Yo, yo, if yuh ever do that, yuh see, if yuh ever do that, don't call nobody. Yuh can't call nobody. Lock the door, by the way. Lock the door, no? Lock the door. Puffy. Yuh never see funny sexy, yuh know. B, yuh don't look good. And tek off mi clothes, 'cause dem blouse dem nuh fit yuh, look cranky. Who look cranky? Yuh look good. Hey, but yuh inna short skirt with hairy foot. Get puffy, no man. Watch it. Watch yuh breast deh. Come like slippers. All yuh try fi put dem up inna yuh chest, dem still a drop. Stiffer than the earth. Stiffer than uffa. Look pon this, look pon that. Look pon that. That nuh ready yet. Look like that, squeeze, like that. That look like squeeze up bun. Dem lay down like people pon. B, go tek off mi clothes and nuh mek mi have nothing. Yuh nuh haffi talk so low. Nuh mek mi call down crowd pon yuh, 'cause mi a call. Call dem which crowd? Mek yuh call a people. Yuh know how yuh look so, yuh know? Inna short up skirt and skin hairy. So why mi skin hairy? Why mi skin hairy? Look out for mi. B, go tek off mi clothes. Tek off mi clothes. What's the girl there? Tek off mi clothes. Yuh think a downtown dem yuh buy? Eat yuhself, man, a bill. Yuh B, no. Stop this girl, stop. Nathan, tek off mi clothes. Tek off mi clothes. Tek off mi clothes. Don't mek mi have nothing. Don't mek mi have nothing. Yuh cry the boy, see that? This little girl. Leave me alone. I said, "Mommy, I tell her, so why can't you?" Stop. I don't want you to tell me anything. Stop. Leave us. So, why yuh rough so? And yuh a woman. Stop. Mi a tell yuh something. No, woman, don't listen. Come now. No, why yuh come going on mi breast for? Hey, yuh bad boy, leave mi breast alone. Lock the door. Nathan, take off mi clothes. Lock the door. Laffy, yuh a do something? Yuh a do something? No. No, Nathan. Yeah. Go forward. No. Yuh look bad. Where? Bad man, weh yuh call di woman? That's why mi like when mi BMW. Watch yuh front deh so, yuh look buff and crawly. Yuh inna skirt. Who front buff and crawly? Watch it. Yuck, yuck. Hey, leave the door, baby. Let go, let go. Take off mi clothes, mi a get serious now. Come. Stop. Take off mi clothes now. Spoil mi titty dem. Stop. I'm done. I'm gonna get serious. Yuh nuh haffi get serious, yuh know. Suppose seh mi waan wear dem. Yuh a fish? Dem a feel free. Yuh a batty man? Take off mi clothes and put on yuh man clothes, bredda. Mi nah laugh wid yuh. Take off mi clothes. Tired a dem. Tired a mi own clothes dem. Remember seh a mi alone a wear dem, yuh know. Tired a dem, man. So nuh mi alone a wear my one dem, yuh a fish? A mi and yuh a wear dem now. Stop, yuh can't lick mi fi dat. Why yuh lick mi fi dat? Watch him, watch him. Build a girl. Give mi mi stuff. Watch out. Can't believe this. Mi just stop mi, man. Nuh go bathe inna yuh well, alright. Yuh crawl inna rass. Leave the door alone. Mi a go bathe. Yuh a go bathe. Stop. Stop leaving. Take off mi clothes. Yuh see how yuh box wid mi face? Take off mi clothes. Stop it. Take off mi clothes. Stop. Yuh see mi take clothes dem. Take off mi clothes. Look how yuh breast dem look. Oh. Good? Like yuh have bout million pickney. Yuh a suck yuh out. Look here. Watch it. Yuh know, yuh move, man. See mi fucking stomach. Mi take off mi clothes! Build nuh be, man. And stop bawl out so inna yuh house, man. Sure, man. Leave the door alone, B. Just leave the door alone. Yuh haffi take back things. Come, man. I see how mi seh dat mi girl, mi a gonna party girl. Come on, girl. Ow! Yo! Weh yuh lick mi for? Stop. Stop, man. Yuh can't. Put on yuh clothes. Yuh don't like it? No! Mi nuh deh wid no batty man. Yeah. Ah! Ah! Oh! Oh, God! Oh, God! Oh, alright. Stop. Don't make mi have. Stop. What yuh do with the broom? Take off mi clothes, Nathan. Look at this broom. Yuh can see how much clothes mi wear. Hmm? And yuh want my body? Take off. Alright, mi a take it off. Mi a go take it off. Good up, mi a go take it off. Ow, ow. Take off mi clothes. I go take it off, yeah. Take off mi clothes, yeah, yeah, yeah. Take off, take off mi clothes. Take off mi clothes. That's it. Ow! Take off mi clothes. Take off mi clothes now. Yuh can't do mi so. Up on the bed. Take off mi clothes. Yuh can't do dat to mi hair, youth. Yuh know how long mi a try grow dem. Take off mi clothes, please. Stop. Watch how yuh spoil up mi breast dem. Yuh know how much money mi pay fi do dem. Take off mi clothes. Stop. Stop, no, man. And stop fight mi. Why yuh fi do dat? Fucking batty stink. Take off mi clothes now. epic. Like, share, comment, and subscribe, guys. Yuh see seh yuh bwoy Nathan ketch har wicked, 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 wicked. Wid a bag a prank. Eh, she nuh know wah fi do, wah fi do. Mi charge up. Guys, mi, yuh done know fi like, share, comment, and subscribe, yuh see mi? Watch di ads dem, please stay tuned. Mek sure fi go follow wi pon Instagram, yuh see mi? Yeah, guys, stay tuned fi more banger from yuh bwoy Nathan. Yuh done know it go. Yuh see mi, guys, mi a hurry up and come outta dem clothes, cause yo, Jah Jah, bro, bro, bro.